Базаров Баян-Догой, Дашиев Хубилай. Ачиров Цыдып-Урдага, Жалсапов Буянто-Чулутай. Победу одержал Зыгов Макаров. Приготовиться Батоев Бата, Чулутай. Схватку выиграл Базаров Саян-Догой. Тренер даа. Значит, на флешку снимать. Диск. Танда алтарганын шугуулсан. Конкурс интересный байна. Бидэ анх стадионһоо. Стадионһоо бидэ хараагүй даа. Би вообще Алтаргана гэжэ ошоо. А, там был. Саана бэшэ даа. Бү бүхэн шэнэ юм. Иимээр, хадаа иимээр хара гэжэ. Тэрэ яамбал гэжэ. Ой, да. Ая. Газарта буугаагүй. Ой, шангадааша. Лазахи ханигэн арбална, яража барбал мэргэнүүдэй мэргэнэй. Лазахи ханигэн онон, яража барбал мэргэнэй. Барбажа хүшэрэй наадата байгаалимнай хүшэхэл даа. Нүхэн барбажа, хүшэрэй мэргэн. Онолотой хүшэрэй мэргэн. Тэндээ ошожо үзэе хадаа яана гэжэ. Вот так. Есть. И буугаал. Эндэ бариад. Ямар түргэн ороо, вообще прицеливаться болон гэдэг. А, үгы, иигээд лэ, иигээд лэ. Зогсоод ябана, гайхалтай. Дабашуу. А? Давай. Хойно дээгүүр болгыш даа. Намартай болго. Тэрэнээшье лэ гаргана. Итак, чемпионы силовой категории 63 килограмма становится Бато Дараев, Хүдэлгэй. Тон түхэригтэй манай нютагай хүбүүн. Но, нютагаймнай баһал Агымнай округой Догой нютагай баһал һайхан бүхэ Зориг Жамбалов. Энэ хоёр олон жэл тэмсэнэ. Тэнийгшэнэ. Судьянар зосооноор гаргана. За, нютагай дэбисхэр дээрэ Зориг уступает гээд хөөрэлдэе даа. Сэбэг Максаров. Урдага. Нютагай бүхэ. Ага нютагай бүхэ буряадай элитэ бүхэ нютагаа ерэжэ, хоноо хүдеэжэ. Абсолютно. Үшөө категоригүй. Бүхы, үзүүр бүхын түлөө. Абсолютно шоолто. Приглашается. Агын округой нэгэ дахин бэшэн, олон дахин шулуун Галданжаб Цыренжанов, Болот Хивлинов, Дуу татана. Также выиграл Кубок Максаров. Тиигээд студент хүн 22-то. Гурбайханаар барилдадаг болжо байна кубок. 14 машина шүүн гэдэг. Тиимэ шүү. Мэдээ гоо приз даа. Энэ бүхы барилдаанай хони даахада манай Адуун Шулуун нютагай зон булта эбээрээ суглуулжа, 14 хони суглуулжа асаржа үгөө бшуу даа. Энэ бүхы призтэ үгтэһэн хонин Адуун Шулуун нютагай зоной хони бшуу даа. Буряад барилдаан гэнтэ даа. Адуун Шулуунайнгаа зонуудта большое спасибо за спонсорскую помощь гэжэ үшөө дахин хэлэхэ байнабди. Тиигээд хүн зон альгаа ташая. Мүнөөдэр манай нютагай найрай үзүүр бүхын болохын түлөө манай түхэриг дээрэ Алдар Дондоков, Шулуутай, Цыбик Максаров, Урда-Ага. Энэ нютагай мүнөөдэрэй талаан, мүнөөдэрэй манай урдаа гарадаг хүбүүд түндэхэн дээрэ гараад байна гээшэ. Ургажай Ванхүбэн, Алдар Дондоков. Мүнөөдэр энэ нэрээ нэрлүүлэн манай нютагай суута бүхэ Цыбик Максаров. Альгаа ташая! Ага нютагаа суурхуулһан манай нютагай бүхэ Цыбик Максаров. Альгаа ташая! Нютагай бүхэ Цыбик Максаров. Ура, хашхаран альгаа ташая! Харин би зоожо юм гэдэг. Мүнөөдэр алдаа шаабал, Үльгэр бүхын түлөө барилдаан дээрэ Алдар Дондоков. Залуу ургажа ябаһан бүхэ, Шулуутай нютаг. Та нютагай энэ үзүүр мүнхын түлөө барилдаанда нютагай түрүүлэгшэ Баатар Бэлигтэ Мункожаргалович, нютагай засаг дарга Насаг Назатович, Баатар Дамбаевич, дүүмын түрүүлэгшэ, гурбуулаа гаража, баһа энэ хүбүүдтэ. Энэ хоёрдохи үри шагнанын түлөө мүнгэн приз. Сэбэг абархадаа абсолютный приз Баян-Булагад нютагайхид нэгэ адууһа бэлэг барижа үгэнэ.